nga pyndonkam doni uksai ample pastel yarn but hook uba 6.5 mm. Lada pikwa benthan shawl topia border kamstan une do stitch bapi dan kambaha une. Tamenta pintip kono benthan une double. Tamenta ini sdang no. Ani ngaladap crochet lupa karat lagi chain kemudian foundation chain the khnang ba pinyu iba yau loop. Tamenta ini sdang no benchna yau stitch beningkong. Mentane ngin skip artly way dan balai de ngin le ngin crochet yo double crochet tengin chim ksasho ni hook anta dengan seprong ni yang balai dadap ni dengan chim ksai ngin tan mentane ngiyo lightly loop hook crochet hook menta dengan chim ksai biang ngin prong tang hapoh ni artly loop mentane dan biang loop hane crochet hook artly temen-temen chim ksai biang temen-temen from biang ni temen-temen la yo first stitch jong double crochet the next row in biang kumju in chim ksai the next hane ngila deble pi bakla yo pi le biang hane ndai hane next ngin ne in crochet biang double crochet temen-temen dan biang ni lightly loop tangan chim ksai biang in prong han ki artli kilu dada prong ni artli kilu in chim ksai biang in prong biang ki artli kilu teman-teman la yo double crochet the next row ni biang kumju in chim ksai in prong ni biang hanu next chain ta dada dengan chim ksai dengan tan biang nu ksai anta dengan prong biang ni artli kilu dada ini biang kumni teman-teman la yo double crochet tang pi biang sisir in chim ksai biang ni hook ta dengan ne next chain down ni la kumni nang ta da in chim ksai biang teman-teman dan lightly loop hook teman-teman chim ksai biang in chim shani tang atli next thing insa chim ksai biang insa from here ki actually ki loop mentang ila yo double crochet repeat kumne lebe kumne hado na point bakot ang sabatai biang pi mentang ngala dap crochet ni para khon double crochet mentang dan stang way chain dan mentang ni da ine biang kumjo ngin crochet biang ni untuk last chain entah ada tangi dan biang lightly loop hook entah dengan shim shwa tang lap shim ngin shim biang sa teman-teman ni ngila yo last double crochet dan ni dah syabangin ya jerong tangi dan kamban la yo chain ni dan kamban le atli dengan dadap ni penpai ke ni panggil adap lah teman-teman ni ro mau dan asli chain ngila ban kain kum stitch next ngin la haneda kini ni balong petlio ni ta kini kidiki bangin na yo double crochet wat skip kini la da skip kemot kan salong kan saja yang kemud kan sa petlio dan dengan skip dengan ni dengan chim ksai dan dengan function ni tang atli yang kilu tada sa atli kilu the next ini biar umju pengen depan longkum ni dengan tan ksai teman tarungin tan biang in la shani atli kilu next slap yang so atli kilu teman tanero in la biang kunjo in crush dadap neda in tan ksai ngin prohane ki atli kilu dadap tang in la biang so atli kilu
crochet kumni ada poin bakun dan spin ibang pi kumno benda ini ngila poin bakun dan sdang wave stitch dan mentada ini bang kumjo in shim khasi ini crochet hook nam tada ini ne last stitch dan tan khasi biang dan mentangi dan light liki hook or crochet hook mentada ngin shim biang r the depth then ngin shim biang r dan ini ladam teman-teman ini biang chain atli way dadap deng yang penpai kan ni bagi ladap thain teman-teman ini dah ini biang kumju yang ini skip no nama ini kain kamu stitch teman-teman ini next tan khasi nam tada ini biang kumju untuk banglapan ini dan net yang seisian ngasih kesana prong entah deh net yang untuk asli kilu untuk asli dan apa ni bekun dan sepen EBP kumno benda teman tangi yang apa bekun dan stang no wave stitch dan ini itu bangilah mana chain atli teman tada yang tan kesai biang yang prong no chain ba way tada ngin tan khasi biang prong tu last stitch nan tada dam tu dah ngin ne biang kumjo tan khasi ngin prong neki archli kilu tada dap dang ne biang archli kilu ani ngin ada play ini double crochet continue kumni like kumni tang try place tu ento you repeat kumni shadian shkman practice kumni menta but hadian pin sanang benthain kanu no kaba pikwa banang benthain ta sa comment nga kai ba pikwa benthain ta what click ban like and subscribe ba ban share ki pro jong pi ki pikwa banang benthain bless you bon